এখানে কি করো? এখানে তোমরা কি দাও? অনেকদিন ধরে ফোন আসছে তোমরা না? ডেইলি এখানে কি? বাড়িতে ডেইলি বাড়িতে দাও এখানে। Hello babe song bai tong bai norok kha khalai norok jotono kaham tong na hani channel o katal bai ke subscribe ke all select na di haiki babe song jeng kaisa video like na viral ngi tong man nukha haiki omong kha chini Tripurajwk rok Agartala lama kinaro eba hotel kinaro borok ni sakno phalai tongo borok omo hai samung khlai tongo sak phalnani samung haike omo hai rokno khai belai no khabo khamo chini borok hai rokno tongmano khangke sak phalai tongmano ke haike borok ni bo problem tongna amoni bagino omo hai samung no khlai ma tongo haifano omo hai samung no khlai akari mane niji saksaisung basana ungthum chini Tripurasarok no ang obono koi mung chini Tripurajwk puri rok na so omo hai video rok na ang bo phunung na musungya haifano je bwskango phayo abono jeng ma phunugo tamni hinke obono nugui tei kupuni borok srungthung obo hai samung no ta khlaidung obo hai samung khlaike hinke borok ni life no hamyango eba sayango so video ni bising tike okono no sana musungo nung samung hamya no yakari please norok je omo haike tongoi tongnai borok samung kaham no surungdi tei samung kaham khlainani chesta khlaidi so borok ni bagai maya hinai kuno samung kri joto samung no jung khlaimano haike bai epsom so borok no ba hektar di omo hai samung khlaio hinai haifano borok ni needs ni bagi mane rang ni bagi ma khlaikna kha khlaio and so bai song video no saja ke like khadi comment khadi te share khaina ta bogdi te bai song ang o kok samani saya tong khai na khadi ang ro borok no support khlai kok samani ko ge mane borok ni problem tei samani se haiki bai song video no paitha jona nai toma bagai belai belai ke hambai so like khedi comment khedi te share khaina ta bogdi hambai jatono no haino hai next video malai finai so jatono kaham korong tong dei